Kerek adangba adangmase akyang yenjase asewaro. Andaga Siljangga Sapsoklam Yakthungpa nima sa manupama humalagi tahangwanga. Alla andangdo thepthepmang kubungsok, kudoksok, chuksok, kuseksok, iktumsok, soknamha, khanitno soknamphangha ahuna chinglo. Hamba kuik o hupan kugoppano Yakthungpanba panchumha ahuna chinglo. Kumba yambo a adangba adangmase akyang henjasinga Yakthungpanning sama nima kalihummang panning kamra mema sukku kaluwa ningwa itungawanga. Alla tajanging hikum pan lumnaba nami nami lummo ningwa leklekpa chama lagap chitlo. Ulle ulle pan hopa hambang chuge singbung lungbung thoksa pusa hikhi ani namisang aya tarok. Pan nang kuyungsing poksa hambanga pama ahika. Hambang chuge pan ho me ya mara asu pama anchuin. Ningwa o akego pan go mikphula pan paniba pan hambai pama sang napong kaluba go talabe. Koro mikphula pan paniba pan pamai pama go asu koro hingma anchuin. Yanglamha pan sakthim nga Yakthung suang tok ketong wa, wa hiksu ketong wa. Hambang chuge ani Yakthung suang hingmalagi aning pan pamaibung, husimaibung, yangsiba sa menchaha humasibung kaluba tajingdik tondonglo adangbase. Alla soksap lomnaba he mahang kusing nitum. Soksap lomnaba panning samalagi ugap choknaba yokmandong miksen sokha soksap ametum. Parik parikpa pan samalagi yokmandong sapsap khamua. Hamba ko isi Yakthungpan samalagi ugap choknaba soksap ming Sirjangga soksap alom. Andaga Yakthungpan naba kubungsok nima nusama hunaninglo. Kubungsok lumnaba he maha, we songngaing phasing mene aphe ikling pong magasukpa soksap ming kubungsok ametum. Ya soksa sokma o huingsang hombo mene ikling ma sukadeppa sok ming kubungsok alom. Yakthungpan no kubungsok phangsi yarikmua aga nima hekung nuri ang khepsum hamba ko i ani kere a sosori nima bonglo kini pesang nakcha chachap sosori yuksanum akyang le mande naha hambo chachap o khobanumo. Lu khepsumlo. On o, amma a, iksa i, u lunggi u, eknambhe e, ainu ai, odhingga o, tummau au, eplabhe e. Alo ani kubungsok nima kumune akhepsum. Alo yammo kere a sosori nirumlo. Adangba adangmasi akyang enjasi. Kajang na singang kawahi khani lu akigaro yammo kubungsok nirum. On o, amma a, iksa i, u lunggi u, eknambhe e, ainu ai, odhingga o, tummau au, eplabhe e. Andaba choknim pariki Yakthungpan husima sira gadang banga muncha it kami tumlo husima sangkasuki. Anda mikphulapan lamba pama garo slow reading kumune nu kubungsok nima ahunaching. We muncha it kubungsok fast reading lamba kuthoksok ahunachinglo. Adangba adangmase akyang yenjase andaba muncha it ekthamba boksa comment sapanum. Akyang akthambai muncha it yammo sang amema husima khini sira thanggaro kumba YouTube channel ning subscribe suganum sewaro.